Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Sabah al khair, mor báiyain. Acá gorí añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ore. Yar baade yián tó Borma zubanor media, military under media eriya. Mediar nam óilde Voice of Myanmar. Te hóbor tó beci lamba hoiye, 9.5 minit, 10 minit foijjonto asé. Añí zará Burmese no buzó, mozmun án onoráre buzái di. Ar zará Burmese buzó, añí onoráre video download gorí di, clip gorí bútore góli ore fúnile onorá decór bútoror hálot ore buzí faribá. Media ibáttu hoódde, Alebain Tainsai tana cók hoódde, military tana cók yián. Buzón né? Ece Alebain Tainsai tana cók. Ei tana cók yiánor maze goto giyói de Marcor 20 tarík óite e soledde Aprilor aijja 24 tarík foijjonto. Ere bútore Arakan Army hoódde Mog bagi óite cúru gorí ze duggún de asé, hátiyar dóijje de party ókkol asé decór bútore, PDF, PDF óite cúru gorí, endilla Moggoi Daing óite, Zegaing óite, zeçé zeçé military hókumot loi de asé, hátiyar dóri ore bokabos gorér. Ei ze bekkún party ókkol bekkúnottú milaiyóre, Mog bagi óite cúru gorí bekkúnottú milaiyóre 517 zon bóle Alin Wing goijjé hoódde. Alin Wing mani surrender goijjé en hoódde. Ar hañsé military hókumotor hañsé, Min Aung Hlaing or hañsé. Te íbar ekkán camba gorédde. Buzón né? Ece Alebain Tainsai tana cók hoódde, e híbar maze giyói de Marcor 20 tarík óite Aprilor aijja, soledde Aprilor 24 tarík, aijja tarík. Ere bútore 517 zon PDF ókkol hoódde, ere bútore Mog bagi asé. Ítara Alin Wing goijjé hoódde mani surrender goijjé de yiánor ekkán camba gorédde. Héçe, ere dehódde manúic íba iye de asé, u dehódde muúntu híno, ítara PDF ókkol. Ere dhoilla bodhoilla partyr manúic ókkol asé, Mog bagi asé. Íte hoódde Alin Wing goijjé. Ítarare hoódde añí cokól no dehár, ítarattú kena gorí interview loi fusár loi sai. Ítara kella Alin Wing goijjé de. Ítara surrender kella óiye de. Ar ítara party mai kella golil de. Inor mutalek fusár gorí, de tarar hefazotolla buli ore añí tarar cokól no dehár. Ei fusár gorí en hoiyóre foila cúru maiya babottú fusár loiyó. Te tui kella PDF goillós. Te amottor ere Alin Wing kella gorór. Te fusár goijjé de bái. Te íba hoódde, añí PDF mai goillí de hoódde añáre dhomki diya giyé. Tarar torfóttu no goríle en goijjum, on goijjum, on hoiyé. Baade ere goillí, ere goillí ere hoódde, añáttu hoódde, ere hoódde tarar kaida kanune gom no lage. Hoódde, asol maze hoódde military kama tama no, ítara de asé, ítara giya de, mani, hóraf goré de, military hóraf no gorér. Hoódde en buzí ore hoódde añí hoódde abbar surrender, Alin Wing goijjí de, gorí de. Te añí hoódde Alin Wing gorí ore hoódde añár family r fúañti añí hoódde cánti sáte táibolla buli hoódde sai de. Buzón né? Endilla Mog bagi ot ezon ó dekíba. Arakan Army hoi tar gomai leká asé, tar dress omai dekíba. Ítattú fusár goré. Buzón né? Te iín óilde aró bout fusár goijjé, añí lamba no zair. Te iín óilde manúic hátiyar dóijje de dhoilla bodhoilla party ókkol, iín de asé Alin Wing goijjé hoódde mani surrender goijjé de military hókumotor hañsé, goto giyói de Marcor 20 tarík óite aijja soledde Aprilor 24 taríkor bútore 517 zon. Buzón né? Military hókumotor hañsé Alin Wing goijjé hoódde, buzón né? Mani surrender goijjé hoódde. Tóile ebar hotá hoó foredde, yar age Min Aung Hlaing e de asé, Naingano Tamada boniyóre elan goijjíl de uá. Zedún hátiyar dóijje de, ekká batamma ókkol asó, tuáñra hátiyar dháli do, surrender goró, tuáñra ze rasta bái solor, bokabos goríyore, tuáñra ziyán soór yían honódin hásil gorí no faribá, tuáñrattú siyasotor mamela yíanore, siyasotor part maze aiyóre hál gora foribó. En hoiyé zibá elan goijjíl Min Aung Hlaing e, Naingano Tamada boni mottor, hé mozin de asé military hókumote zobordos operation cúru goijjé. Háwaiye hámela óite, fanir hámela óite, kulor hámela óite dehór onora. Aijja kailla Arkanor hóbor hondilla dehór. Rampere óite eçé de asé urustul maredde, buijjó né? Tóile ehón dehá zadde, Mog bagi óite cúru gorí zedukkún hátiyar dóijje party ókkol asé, iín de asé hátiyar félai di, ítara military re Surrender ói zargói military hañsé. Alí won gorér. Buzón né? Tóile yíanor uggúa video clip ítara ekkán camba goijjé dé, uggúa video clip military torfóttu, ín de asé duniyaire dehá de. PDF ókkole hátiyar eri military hañsé surrender ór, yían dehá de, hotá buijjó né? Ar zará Burmese buzó, onora ore beci lamba hoiyé, añí lamba eddur no, añí nize no sai. Zará buzó Burmese, onora fúni ore de asé, ere bodhile hotá hoi dóibo, fúni fariba. Te hákikotor maze ín de asé, goto giyé de Marcor 20 tarík óite aijja solodde Eprilor 24 taríkor bútore 517 zon hátiyar dóijje de PDF óite cúru gorí zedún ere Mog bagi asé. Te ín military hañsé surrender goijjé de yían, ekkán camba goijjé de, uggúa ekkán cambar, ere de asé, dehá de. E buçá de hoó de ín bekkún PDF ókkol. Ín bekkún surrender goijjé de military hañsé, en hoó de. Duniyar maze foóila moto dekílam de ziníc cán. Yían óilde Rohingya koume oinno zubanor elóm, oinno zubanor zuban, oinno zubanor de asé solasol ókkol, ín Rohingya koume aijja foijjonto cíkat. Lekin Rohingyar ín honikka cíkadde nái. Honikka Rohingya zuban hoódde nái, Rohingyar elóm cíkadde nái, Rohingyar thung zang, Rohingyar asé delete, ín honikka goródde nái. Rohingya, hatta ki Rohingya zuban hoódde to oinno koumor bútore nái. Rohingya koume oinno koumor gín cíkai diba na, oinno koumor gín hoóde. Zeçé za, ziyót za, íte ikká baiclo bóle. Buzón né? Aijja tarikor maze, Rohingyar tarikor maze foóila moto dekílam de. Cóle zok, ekkán ziníc onora dehái. Ingiraze Rohingya gana gar bái. Ingirazor maiyafuainde Rohingyar gana gar. Gar de hoçé aró stage show, zobordost stage show gore de, ere. Buzón né? Añí aní dehái. Onora mani goriba diri, buzón né? Ken Rohingya tarik hísabe Rohingyar mani zubanor gana Ingiraze, hás gorí Amerikar maze Ingiraze gar de ekkán ziníc, foóila moto dekí hísabe, onorare dehái na, ekkán gorí mani goriba diri. Ji, cúkran, assalamu alaikum.